Awe nos ta tin nos prome seminario, e Caribbean Journalism Seminar, unda nos ta tin tres orador hopi interesante. Un di nan a papia, Luis Aníbal Villegas a papia over di e Love Generator, ku por hasi mas fásil pa duna akseso na informashon públiko. Nos di dos orador tabata Marlon Kok, ku a duna un presentashon kiko bo por hasi ku inteligensia artifisial, spesífikamente pa periodistanan. Anto na final nos a tin nos keynote speaker spesial ku a bini for di Puerto Rico, Carla Minet, ku ta un periodista investigativo i el a duna un presentashon kiko ta e importansia di hasi investigashon den Karibe. Na yanüari, ora ku nos a bin huntu komo kolektivo, nos ta pensa nos ke un kambio den e nivel di periodismo i amo bai sinta puntra rònt. A yega tin un asosiashon i mi a komprondé ku durante hopi de e añanan ku a pasa ta tin diferente asosiashon, pero nunka nan no a sigui bai pasobra mayoria di nan tabata eigentlik basá riba e doño di e media, dus e no tabata pa e periodista. E ora ei nos a bin huntu i nos a pensa eigentlik nos mester hasi e otro pasobra e ta bai pa e periodista. Ante ora ei nos a pensa pa lanta e asosiashon aki. Pa mi tabata un experiencia tremendo den e sentido cu ya ademas di por a integra na Aruba, mi mester a siña papiamento. Esey tabata un reto di mas grandi, mi ta kere pa Andreina tambe, pasobra mi a studia comunicacion social, periodismo, publicidad na Aruba, na Costa Rica, sorry, pero ora mi a emigra mi no tabata tin e base di papiamento. I esei tabata un challenge pa mi den e sentido ku mester a siña papiamentu, skirbi na papiamentu, na un idioma ku totalmente ta diferente na esun mi lenga materno, aunke tin similitut e ta algo diferente. Anto esei a hasi ku ya e tabata un proseso ku awendia mi por bisa danki na e diario por ehempel ku mi ta trahando einan. 22 aña casi, anto cu mi por a siña, mi por a desaroya mi carera como periodista aki na Aruba. Well, ami tin 6 aña trahando na Aruba, mi ta for di Venezuela, manera hopi hende ta conoce mi. Mi ta un periodista di Venezuela studia, mi a gradua na Valencia, Estado Carabobo. Si, na comienso tabata un reto, pasobra manera yo, mi colega Jorleni a bisa, pa nos por siña tanto papia como skirbi, tabata un reto, pero toch nos a logr'e. Nos a logr'e pasobra nos tabata tin y nos tin ainda e intencion di nos por sigui traha pa Aruba, pa Aruba tin un miho periodismo, esey nos kier, esey nos a lanta e asociacion aki. Yesterday and today, the emotion around this project.